Juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui bekkune sidu ekkan question guribatte icchung. Te question an olode, what is discrimination? Discrimination hare hoi ba bedbao hare hoi? Te ami judi general definition sedi oi ba explanation sedi oi, discrimination mane jokke ekko manuj ba jiguno ekko group unfairly treat gora jai on the basis of race, religion, language, caste, et cetera. Ba jokke ekko manjore opportunity te deny gora jai, je opportunity en onyo manje enjoy gotton ba onyo manje avail guri patton, siyenore hoide discrimination. But mui je discrimination o hoda hongor ba jiyen mui question gorongor, siyen olode amar Arunachalor Chakma Hajonguno context e. Ami je discrimination face guri ba ama Chakma Hajong bhei bonune je tara day to day life ot discrimination face goron, mui mone gorong siyen hono jagat senekke discrimination face no goron. Te ami discrimination face guri de olode ami just ami Chakma hinettei, ami Hajong hinettei. Ami olode ama dhormo ani ani ami discrimination face no guri, amar bhasha ani ani discrimination face no guri, amar look ani ani ami discrimination face no guri. Ami discrimination face guri de olode amar nanganor darai. Ami Chakma hinettei, aro ami Hajong hinettei. Te ecche mui office-ot jokke social media hullung, social media hulinei ekkan notification dekkong. Te se notification an olode je Changlang district-or DC age, DC torobottun ecche, jiyot nahi te 8 tarigot ekkan meeting dakki. Te se notification anot 40 jono manjo nang dega jai, jiyot MLA, ZPM, aro je Changlang district-or officer agon, tarareyo dakki, se loge je community leader agon, aro GB agon, aro se loge je youth agon, tarareyo dakki. Te mui 1 hoite 40 je list age, siyen gome dale selung. Sange siyot hono ekko Chakma leader-o nang nei, hono ekko Chakma je organization agon, organization-o nang nei. Se list-o moddhe adamor je GB agon ba community je leader agon, jiune sigon sagon ham goron, tara nangani dega jai. Hintu siyot hono Chakma nang dega no jai, hono Chakma organization-o nang dega no jai. Te siyen discrimination no hobong, ami hi hobong? Te je notification-an age, ba je meeting-an guribatte jadon, te siyen do je dega jatte Chakma Hajongun affected obak, ba tara future affected obo. Te ekko ekko leader do thik age dagi no paribakke. Te at least ekko organization do invite gorana dorkar, je organization-o goda Chakma Hajongun represent guribo. Te ini discrimination no hoi, ar huni discrimination hoi? Je discrimination ani ami face gurir, sini do hono nuo jinis noi amattei. Hintu hoda oyede olode ami ar se discrimination ani hoidin song face guribong, hoidin song se thebong, hoidin song ami silence guri thebong. Te dega jatte ei jinissani din din bari bari jar, homode do dega no jar. Ei jinissani din din bari bari age, ama biruddhe tara decision lodon, ama future ani ninei tara hara hilodon, ama concern nei bade, amare no janiye bade, tara ama future ani loi hara hilodon. Te ini ami hoidin song sojjo guribong? Iyen ikkunu ami ek ekjone bujana dorkar, ar ek ekjone ei question an jagana dorkar. Te ikku olode hoda ejette, ami hi ama future ani bisoy sinde gurini no gurir? Ami je amar mujungedi generation etton, ami tara future ani belai ami sinde guri dini no di, se question an ejer. Te ami ikkunu ek no ole, ami ikku ek onei oi ham no gorle ar hokke guribong? Ami hoidin song gum jeye thebong? Ami hoidin song aro dei no para para guri thebong? Ami hoidin song ingse gora guri thebong? Ami hoidin song bag oi oi thebong? Ikkunu se question an ejer. Te iyen olode right time ek obattei, ek onei oi ham guribattei, ek loge ikko roloi injustice ani ugure voice raise guribatte iyen olode right somoy. Ar hoi bojor song ami enik guri thebong? Ar hoi bojor song ami silence guri thebong? Ar ami judi enik guri bak bak guri thei, ami judi enik guri dore dore thei, ama moddhe ami hojje baje baje thei, sorkare do amare hei purebogoi. Sorkare do amar future te nije nije ligi dibo. Te ejono ami ama future ami nije nije ligi. Ami judi manjore allow guritte oi, tara do tara ijebe guri ama future ligi dibak. Ama bisoy tara dongne dongne guri ligi dibak, dongne dongne guri future banei dibak. Te ami se jinissan hitte allow guri? Te ami hitte egoi nw parir? Ar hoidin duk pebong, ar hoidin enikke dugot thebong, ar hoidin enikke discrimination ami face guribong? Ami edok duj her, ami edok hosto per, amar hi je buj nw bujir? Ami hi se jinissani je sinde guri nw parir, je babi nw parir? Jokke senikke problem dega jai, sekke te ekkana social media gorom gorom dega jai. Ar jekke olor obo, sekke ar somajor ham dega no jai, jador ham dega no jai. Sene mui mone gorong iyen amattei right somoy, ami egune oi ham guribattei, ek loge abaj tulibattei, aro ek une oi somajor sinde guribattei iyen right somoy. Mui sene ei video bo maddhome amar jidukkun somajor ham guriye manuj agon, leader agon, aro jattore hoj pan, jattonini dol sinde dharona ragan, mui tara sidu bekkuno sidu ekkan appeal gurim, hojoli gurim, ejo bekkune milinei ami ham guri, ek loge ham guri, hitte iyen olode amar somajor hoda, jador hoda. Sigon guri ikko jat ami, hoyekko guri manuj. Ami judi egune oi no thei, ar ek gurine ham no guri, ar ama somajcho lugade, amar jatto lugade ar somoy no lagibo. Sorkare hei purebogoi, aro manje hei purebakkoi. Te sene jekkani amar personal differences age, ba je personal ideology thedo sat, se jinissani side-ot ragene rage ejo ami ek loge ham guri, egune oi somajchore mujungedi nijebar chesta guri, aro injustice sani ugure ami voice raise guri, ek roloi ade at duri mujungedi ami ujebar chesta guri. Te sene ar mui bej no homai. Bekkuno sidu iyen mor hojoli thebo. Ei bisoy ekkana babi siyo, sinde guri siyo. Ejo amar somoy age. Ar somoy jana porendi ami ajar try gorleyo, ajar chesta gorleyo ar hissu odo noi ai. Te sene somoy thakke amar hissu act gora poribo, somoy thakke amar ham gora poribo. Te dega jatte ami judi eguneyo ham guri di oi, ade at durine judi ham guri di oi, ami jiguno ekkan problem dole dale face guri paribong, ar problemor solution dole dale ani paribong. Te iyen hone hoi mo hodan iyot mui duje dim, bekkunore patturu turu.